mĩthenya kauta mbee wa President William Ruto kũtwaĩsya ndambũka ya mĩthenya kauta vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvingũa mĩlati ya maendeeo na kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua nĩwenda ndongoi sya ĩlembeta ya Ũkamba kũkwatana na kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo. Aiweta ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ũlei ta kĩsiĩi kya ĩlembeta yĩĩ kũkosa maendeeo ma silikalĩ ya katĩ. Doctor Wambua aneena kĩĩ kavindanĩ kala wakomana na ndongoi sya ĩkanisa sya kaunti ya Makueni mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mang'elete Kibwezi East, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, vala waweta ethĩwa ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka akoosa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ twendete, ĩlembeta ya Ũkamba ĩkaendeea kũtetheka na mĩlati mbeange ya maendeeo. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Nĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi aa ma ĩkanisa kauntinĩ ya Makueni, vala maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa menda ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũthokya President William Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ na kũkamũa maendeeo maingĩ ũndũ vatonyeka kuma ũtongoinĩ wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Mũtongoi ethĩawa anyuvĩtwe kuma kwa Ngai, na vatĩ kĩtumi o na kĩmwe athũkũmi ma Ngai methwa matekwona vata wa mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, nũndũ anyuvĩtwe nĩ Ngai, kũthiũũka isio syonthe, o nake mwene ose mwanya wa ũmanya isio syonthe, Makueni, Kitui, Mwingi, Masakũ, syonthe syĩ nthĩnĩ nĩ kaũnti sya ũsumbĩ wake, na aisye akakwatany'a na andũ ma siasa matenda na matekwenda, aĩle ũthoka isio isu akeka wĩa, nũndũ anengetwe wĩa ũsu nĩ Ngai. O na ngavana aĩle ũthiũũka kĩla ward ya kĩsio kĩla ũũngamĩe. Atongoi aa maenda ndongoi ila nzakũe sya kĩũteti kwamba kũnewa ĩvuso kũthũkũma mbee wa kũmakĩwa nĩ ene nthĩ ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Atongoi ala twĩ namo yu tũmanengetwe nĩ Ngai, na nĩmo Ngai ũnoonie twaĩlĩte nĩ ũthũkũma namo. O na ethĩa mailyĩ ata, nĩtwaĩlĩte kũmakwata kw'oko, tũimatetheesya ĩvinda yĩla me kĩvĩlanĩ, nũndũ nĩ ũtethyo witũ, na nĩ athũkũmi manyuvĩtwe nĩ Ngai. Kethwa nĩmeka nesa, kĩla mũndũ kĩsio aenda, nũndũ e wĩanĩ, kĩsio kĩla ũnyuvĩwe aĩle ũtethya wĩa vyũ, kotĩkatethya ĩngĩ, nũndũ ĩvinda ya siasa ĩkavika, na akanyuvwa nĩ andũ kwĩanana na wĩa ũla ũnathũkũmie e kĩvĩlanĩ. President William Ruto ethĩwa aitambũka ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo kwambĩĩsya Wakatatũ wa kyumwa twendete, vala ũkavingũa mũlati wa lelũ wa kuma kwa Sikũ kwĩsĩla Mĩw'anĩ kũthi Mbondonĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi West kauntinĩ ya Kitui. Mbee wa kũalyũka vaa kauntinĩ ya Makueni kũvingũa rasmi lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩ ũla ũnambĩĩsw'e Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua aiweta ĩlembeta ya Ũkamba nĩyaĩlwe nĩ mĩlati ĩĩ ya maendeeo ta malembeta angĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. Budget ya silikalĩ ĩthaa yĩ budget ya Kenya yonthe, ĩthaa yĩ ya region fulani. Kĩla andũ maitũ metĩkĩle kana mĩradi ĩla silikalĩ ĩkwenda kũete kũu, wĩthĩe nĩyaete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na twĩka na propaganda ila tũkwete kũkũnĩa andũ vaa siasa, andũ maitũ kwonthe makwetwa thĩna. Na every time kũkwenda kwĩthĩwa na initiative ya maendeeo, andũ mayũkĩla mayasya asu maikwenda asu, asu nĩ ma silikalĩ, asu nĩmekwĩka ata. Ithyĩ twĩkalaa ĩtunĩ, twĩkalaa vaa o yu, silikalĩ ĩvo nĩyo yaĩle nĩ ũtũthũkũma. Ithyĩ tweta silikalĩ ĩla ĩngĩ ĩkoka. Twamina ũvika 2027, ala mekwenda kwĩyũngamya, makayũngamya na maka campaign, ũla ũkasinda bado akethĩwa president witũ. Kalonzo lĩla ũkwĩsa ũsinda ethĩwa president wa nthĩ yonthe, wa Kenya yonthe. Kwoou ndaĩthe e silikalĩ wa president wa Kamba. Same way, ona ũla ũkasinda 2032, akethĩwa bado e president witũ yonthe. Vaenda atongoi ma Ũkambanĩ kũkwatana na kũthokya president na kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo maiĩte mĩlengo yoo ya kĩũteti ũtee. Masupport mĩradi ĩla president ũkũikuete kũu in the next 2 weeks ĩla kwĩthayũka kũu, na maisupport na atongoi maitũ masupport na mainengane direction ya kĩndũ kĩla mekwenda kĩkwe. Matavye mawoni, ũendeesyo wa andũ ma Makueni mau, andũ wa Kitui nĩ mau na wa Masakũ nĩ mau. Ĩla president ũka wĩsĩthya nĩ mamũtavya twendo, na kĩu kyaĩle kuma vala ve leaders sitũ. Kũu leaders sitũ syĩ mũstari wa mbee kwĩa president andũ maitũ menda kĩna, menda lelũ siana ũna, menda kĩw'ũ kĩmbwena na menda kĩna, syĩndũ sitũ maĩle kũneena. Mũtongoi TV kuma Mang'elete Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.